Horas. Mulate mari tuhatta. Mulate barang di kita saluhuna. Totong dilihat di hai bason. Las diroha. Saat tututyon. Buhi taming hadiri. Pesta Las diroha. Pesta ulang tahun pada 25 tahun STM Sahata Sauluan. Sudah naik bahasa-bahasa dituan do di kita buhi sampai 25 tahun. Perjolo patatay mangulat itu ama nami parhalado ng pasatog barita ni Tuhan itu kita pala buka sa tikyon. Napaduahot mula matong di undangan nami aka mantan anggota STM Sahata Sauluan. Doh mantan kedua lay padiangan natin Pak David Padiangan Bung Sibewa Siboya mantan kedua ni Pasaudota di periode yang satu. Dohot Lai Daniel Tapugolong Boru Patiangan Omana dolo na siring pasatog barita ni Tuhani di Parpumata ala sorong rupiah kasih tua di hita. Jadi mula tema diharoro muna lain nami lohota kaundangan nami. Jadi di hita selalu na punguan STM sa taw-tauluan marlas ni Rohay Tasadarion mames tahun pesta ulang tahun na 25 tahun. Molo tapay diut siyan na parjolo ibuka pumuat tahun lingkat do mardalan tukpe godang akka natabolus akka habuk niroha naksoni las niroha diuru bituhat taruhita marhiti-hiti hasadaw di pumuat tahun. Jadi sinuhon kami siyan ketua na terakhir mate selama 25 tahun Oma Barpuri pesta Peragon. Jadi tuhamu akka kitu nami akka parjolo mulate mani hamu boy ulau kamu sude akka ulau ni punguat tahun. Jadi di hitana sa punguan di las ni watta ibu kasat tikyon ang giak ma tuakka mulai tikyon rodi akka na mangurut dope tetapi tasadaro hatta di na ulau uluan ni punguat tahun. Si sudu sohon na ni parjamita naking anggo perbedaan tetap daru perbedaan di hita. Ale di perbedaan itu, nabu hita masa dengan roha lo maulaun ulang di bunga tahun. Pos dor hatta siate. Jadi tujuan narion sada marohatta maulaun ulang di bunga tahun. Las marohatta sendia boy mardalan 25 tahun naik tujuan narion di pesta emas mungkin ade. Mungkin ngagurak kita nong matu ade. Jaka umur 50 tahun tukijang, mungkin ngakalan siade. Jadi dihita sa punguan marlas ni Roma ibu kita dibuka sertikyon marlas ni Roma ina usai mendalat tupungata. Jadi hamu kasih kerohanian nami mulai hati dihamu di setiap bulan kamu patareson hatani Tuhani. Terlumobi dihamu panitia pesta perak nami nang makalozahon ulot tadi buka sadarion. Kami siang atas nama pengurus ni pungata mulai hati tuhamu saluna panitia nami nang boleh kamu dinggat songonon ulot tahun. Saya itu hatta mana mengarang dihamu panita nami tujuan nerion boy taboy semak las biroha dia ka ulau di punguat tahun. Holan hatta hamu latihan na boy pasaton nami tuhamu ka panita nami di dongan itu mahalu jauh munai di ramot itu sudah hita. Jadi seun ujung di pakateo ni kami siang mewakili pengurus tuk sono pehata siang kami las marohatta tujuan nerion sada marohatta ulau di punguat tahun. Saya sahak maka tujuatta sahak maka niulatta didongani asidot holon ni rohani Tuhatta. Mau nomrok selinai horas alusi hamu mati. Horas mau lihat Bolehlah wakil juga sepatah kata di depan mengucapkan. Gak usah banyak-banyak ya, durasi dibatasi. Iya. Shalom. Horas marita salubutna. Mau lihat ma dihita Sahata warga STM Sahata Sauluan naruh apalagi tikyon. Kebetulan aku wakil ketua panitia pestahun. Kebetulan ketua lagi di perjalanan alai MC madokon bayan maju asa berlanjut waktu. Namun untuk ada kesempatan tongdo kita lihat tuh abang ketua asa songona tabu. Jadi mulia teh pasathan itu hamuna amanginang siala haradion niru hamuna ima di nomor mula nomor pesta hita di
naung 25 tahun ima STM dung tabentuk manang mula udang nung dohot yang bentuk nanang namasuk mendaputi na mau. Jadi mulai ati perjulung duk kami tu hamu amang ka na tua-tua nami naung jumulong mamuka persahu tahunon baik pe na bertahan do naso bertahan di STM Sahata Sauluan mulai digudang di pasat kami tuhamuna nang tuhamuna udangan nami ex manang mantan ni akadungan sahuta na dong dope tinggal di Perawangon alani partikian mamuka huta tu hutana asing ba diudangan nami sebagai panitia pesta madom mulai gudang do tuhamu amang inang apala di tikion suang-suanima dihamuna tong pengurus nami mulai sian ketua bendahara sekretaris dohot akahumas molo tumadong akan nahurang lobi di tata pelaksanaan nami akka panitia pelaksana pesta perak di 25 tahun STM Sahata Sauluan kami sian panitia pesta mangidong maaf kami tuhamuna alana dang sude boy tarsik kopi kami akka aha naung tarang rangi alai merhiteon lam tu sadana marohata lam tu retana mahita dihita Sahata Sauluan manang STM Sahata Sauluan ala totong dohita tutu sian berbagai marga rodi tempaton merpungu hita terbentuk suatu ada imana idokna molo sahat STM mana saling tolong menolong molo tempat nasi ngalai molo nari sapar sahu tahun artinya di si molo hita pihak kamarga nasing ala didokna tua-tua jonok ina partu buku jumono kado parhudul jadi hamudu hita do na perjolo nama boto situasi di tempat ta manang ahana pe las niroha do niroha hita do sama hita do Sahata Sauluan do manang sa STM do na perjolo na boto sa baru pe tuak kadong atubuna asing taringot tuak ka las niroha do ka do niroha jadi holanon pesakku tua mangkitua kebetulan lujado kariduni pengurus dohot akka humas di seluruh akka STM alana asa hudok songoni jolma manang nahalak marpikir dona nang gabi kituon aigok karijuna mertaba alai doh senang ni roha doklas ni roha diulahon mai buhama asa denggan alana dong kolan kerugian do keuntungan dangarong rugi di waktu rugi tenaga rugi di sude alai mergati soring do hita nagabi pengurus dang napola kola di mana satorusna jala pangiduan nami say lulam sehat na mahamu amang kituan nami saunari say Tuhan manamat dongan ni hamuna asa boy tinggan ulot ta mulai sadarion sahat tutorusna dope asa sigajang umur hita tujuluan ni arion payutihut yakka yanak kota nang terlumobi tu hamuna seksi adat nami ala nunga terbentuk ke seksi adat ba molotung pihami yakka beruas muna manang na anggota sistem Sauluan manang nong di pasat kami tu hamu ngurusi adat ba mulai ati godang di hamu molotung kadong partikian pesta adat di hita ba tetak mara di rohamuna lau mangulah hosa siswe naung disepakati ba tugajang nama hamur na amang dingtongan ni Tuhan lam tu sehat na asabuh hita musi sa rak merpungu sekali sebulan lam memuji Tuhan tanah badiai sok-sok ni matuhamu amanami bagian kerohanian mulai ate yak kasih meraman rohani na itu yang hamuna tikimuna amang dia tiap pertang yang atta tiap bulan tak pola hamu merpikir akatenaga do pikiran lek kamu do rohamuna nama baca ceramah manang nah jamita langkatan perjamita di napale nama ngalian langkatan perjamita di jabuta ganuk masing-masing di namargati sore say Tuhan ma nama dongani hamuna saluhuna baholani mana boy siluhonon nami sian hami ketua amanang mewakili panitia pesta ba horas mulai tigurang mak songni hata sian hami buti mak
Parjolo manduk melihat tema hita tutuhan. Jadi dihamu akan atuan nami yang saya hormati di STM. Sangat asauloan, nggak lupa Pak. Sebenarnya Tiki menerima informasi sian dongan STM tersongkot di Pak. Diundang mantan, molo hata mantanon gak bisa sedih doh Bah. Ate kan mantan, bah, gabe mantan doh. Kayak mau lihat mak di Tuhan. Kalau memang Tiki kami keluar mana mengundurkan sian STM ta, memang langkah yang berat Tiki. Alai boha, memang ikon do merpisah ala di situasi tempat. Molo hati dohot pikiran nami ikon tetap do di STM. Ale memang ditempatikan pertama kali iba mandot STM keluarga baru sampai anak-anak semakin dewasa. Jadi puji Tuhan lah memang perpisahan sian STM najolo gabe mantan mahami alai tangiang hamu akadongan STM na tua-tua tong tetap dilihat hamu tuhami sehingga kami tetap kuat. Memang luar biasa mak. Baru sahalion mak hujalani adong do pesta perak STM. Jadi molo kami naman tanon ya mudah-mudahan mak keberkasihan di antara hita sa STM tetap berjalan dengan baik. Ya kami doa kami tetap nih untuk STM bagaimanapun memang secara hati nurani di Iba sendiri. Molo Jepang tuh akadongan songon Pak Petris bah. Wah, songon nama sihol bayi Iba. Mar badminton di STMI kan, ala laisi tanggang TKI. Nah, dohot akan asing mak. Jadi dang bui dilupakan molo STM sahata saoloanon. Jadi tetap bersyukur di akahita tetap semakin diberkati Tuhan, khususnya molo hita, noai mungkin dah semakin matua teh. Tinggal anak-anak kita mah generasi nuaing. Songon liba nuaing nggak lebih 50. Pak Petris mungkin lebih teh. Dot lain sindaga. Nah, jadi mungkin tinggal kita semakin bijak orang tua mungkin di tengah-tengah pungwata. Ya, jadi sebagai halak bata mungkin ikon makin apa di STM on semakin bijak. Ala STM kan larinya tuh adat doh sude di tengah-tengah hutata di STM ta. Jadi moloi ba terakhir selamat ulang tahun ma di STM Sahata Sauluan, tetap diberkati Tuhan, hita semakin diberkati umur yang panjang dan kesehatan di tengah-tengah keluarga kita, lepas keluarga di tengah-tengah pungguan STM Sahata Sauluan. Mulyati mak ditambahi mantan ketua. Perjuluh maduk mulyati mak hita tutu hatta perdinggap basah ala asidu holong ni rohana tutu ibagas tikion di ngananon imana taraya tutu ima pesta perak STM Sahata Sauluan nang tarayahon apalah itikion. Jadi salimedok, selamat ulang tahun mari kita saluna. Itulah 20 tahun. Maksud tuh 20 tahun mau mengabdi di Parsau Tauta. Nah, 22 ya? Oh 3 tahun doh, oh 22 mang. 22 tahun mape doh mengabdi di Parsau Tauta. Sahata Sauluan. Tulu tahu memahami naung bodohono majai. Karena majai madohono. Jadi amang inang. So kami mah mantan sepersau tahun merasa bangga lasi tuturo hanami dihamuna amanami inanami saluhuna. Naurok soni nang pedang na paladonian. Alai tong do dingot tamu HP hami. Makanya holan natuari pawai naton sutung tu dia ho pesta perak STM tainna. Bah mulai hati Tuhan.
tong do PHP saat DPP 25 tahun ulang tahun persau tahun namion tong do ingok nasida tuhami. Jadi amang inang lasia seluruh aku suguk PH2 ulau nak kalas ni roha nang akana asing pe sutung lupa mu amang inang dihami dang na pala do si pang cewek donyan sutung lupa mu amang inang dah pos doraku apalagi sonari media udah ada masuk di urut dang be nah, jadi ide tutu si pangidokku tu parsau tota ba 25 tahun pesta perak 7 lanon na pos doraku tangyang maris tangyang mahita ba ipas mita saluna dilihat mahai pason dilihat tuhat tama tuhita ganup marsada-sada akan ata pangido akka japalan nalomak ba dilihat matutu gogo dihita 7 lanon margogo mita mangulana sa silota asabu tutu nalo mamudu-mudu akka yanak kota 7 lanon ba pede hataro honokku ba selamat ulang tahun ma dihita saluhuna mulai ate bener oras madihita sa luhuna. Moleate madihita, moleate madipunguata dia pala di tikyon. Lasitutu rohanami, jong dia pala di joloon. Ima tutu na marlas ni roha, STM Sahata Sauloan, ulang tahun yang ke-25, ulang tahun perak. Dilas ni roha munai, di ngotamu hami, taruli hami nang las ni roha dia pala di tikyon. Madok molate mahita tutuhata pardenggan basay anggiat ma di parpunguat tahun di ulang tahun perak STM Sahata Sauloan di pasu-pasu Tuhan setujuluan nyarion menjadi berkat yang luar biasa di hadapan Tuhan. Jadi molupa yung ndas temulenak kiningan tung masalah situ tu rohaku di dia malas ni rohaki waktu hami pida siap BTN sehat doha muhudadikon suang-songoni nang diperjuk pangata sehat tamu hujupang dang hahurang manang hape muliate ma di Tuhan sehat mahita panjang umur jara madok muliate doa tu Tuhan diledo pangidu aki boy do pehita pajupang di punguan STM Sahata Sauloan jadi muliate matutu anggia ma tujulan nyarion selam di pasu-pasu Tuhan ma punguata STM Sahata Sauloan tung pedang terdaftar hami di punguan STM Sahata Sauloan anggo holoki tongdo tu hami songon hata ni edete anong da songoni holoki dang namu bajala dang namose inna jadi molo tapai huti tutu dia kepunguan na taulahon manang di punguan marga pe di punguan dia pe molo menurut tahu punguan STM ini yang sangat luar biasa dari berbagai macam suku pola pikir doh jabatan songon pepatah nama dok duduk sama rendah berdiri sama tinggi tidak ada perbedaan iya kan sangat luar biasa punguan STM boy dos roha boy sadaroha jadi molate madi tuhata toktong mahita di pasu-pasu Tuhan, di togu-togu Tuhan, sehat kita panjang umur, rabdo yanak kota, marpinopari hita, terlumobi mayanak kota, marpinopari. Pangiduaku Tuhanmu, saudaraku yang sangat kusayangi, mula dong akau lota, unang lupa hamu amanginang, gokon hamu hami, tung pelewat telepope boy do amang. Jadi mulai tema di Tuhan. Selamat ulang tahun madihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati. Jadi unang lupa kita mengundang asida ala ada balga-balga lu suguk tupak na yakin dua wisi. Inang mau? Makat nabe? Oke. Jadi ngasai na. Jadi bisa disok kalau kau dikasih plus yang meriah dong. Panjang umur sehat-sehat. Bagus sekali luar biasa. Mau lihat ya dia kalahin nang bau doa itu. Tuhan memberkati. Tapi permintaan sampai selesai pesta harus bareng kita di sini duduk makan bergembira ria. Suai. Baik, terima kasih. Sit down please. Ulu tapasahat tua mata martua di bata di bagas etikau tutu nunga di son hita marpungu STM Sahata Sauluan maka lason pasu-pasu nasian tuhata marhite
naung umur ni punguata di bagasan tikion nunga 25 tahun. Sudinai dangalani gugutta alai sudine pasu-pasu siana mata debatado nata jalo boyu punguat tahun dengan di bagasan dame 12 neroha 125 tahun. Laos maritima durakso tuintina di hatani sian hami penasehat moliate maju mulu hupasa tami tuhamuna. Ketua pesta do takka uduran nasalhuna dialo jauh muna no makubasi ulot di bagasan tikion dengan jalo lido hubege hami lumui medison nuaing pasro amang ketua teh moliate madi ho amang langsung ni manang dihamuna salhuna ketua harian di tonga-tonga ni pungwata masuk mesiaka sekretaris do bedaran ngakahumas moliate mak sudene dosin rohamuna doi do dengan ni rohamuna bodenggan ulau tahun langsung ni manang dita salhuna anggota ni pungwan STM sahata sauluan moliate ma dihamu amanginang di bagasa tikion binereng do songna sudedo hita mulutuk pe subagian naro moliate ma dita salhuna terlumowi ma dihamuna udangan nami mulama dokon dang mantan ade dang mantan pungwadang alai hamuma dongan sautan nami kobar balok nami nahu persangapi hami di bagasan tikion mersugut haduan namang dia kaulauni melutuk pe dang rapak saudulak kita disada ulaun alai rohatai rapak saudulak dohita tong dohita sisada anak sisada boru mulai ate madi hamuna mulai ate manang di tasaluna langsung ni mahu bereng dison tertarik doau di tema na dibuat ni ketua teh tapak narota jomna rinditahi do guguna di bagasan Tuhania teh todido nama katai nang biarak batahi idokko deson tapak narota jomna do huru atajomna dang benda manang parangi manang kampaki daang tajomna artina hata do makana ido kona tua-tua hata ido parsiboraon ido implementasi mulu napang atu siokku mulu tu berbeda-beda tapak naruh tajomna rimitahi do guguna dia mau rohai implementasi sian hatai mulu tabereng guna julu dia kahutan julu kuber sendiri main nalau pajong jokon sada jabu di hutan julu apalagi jabu bata katina julu sorong dope tabereng songo dia dangadong dope masa nuanga kasin sudah kadong dope alai imau roha todini akan tua-tua na julu pajong jokor rumah batak mu tabe akun jalu bersadiri mai perjulu do nasida masih padosan hata tahi imana king do pak narota jomna tadi dia dui dia kaulauni dostro hanasida dia kana mangulaun ni dengat desudi boy tabereng songo dia do mulun wang tabayak ko majulo tuhidan wang masanuang tak tolap tabi mulun najolo mulun majai akayanakon buhabaenon idio kapertikian soado kebeng manuhor papan manuhor seng dang adong kubereng mai songo dia do manggargaji marborngi do kada tua-tua ditobak asa buyo papanon buano tuhuta marborngi do ditobak akadonga sautan bardonga tubuh membuat hawi asabuyi benon taruk nujew dengan dusudi omai pakai nasida mungkin molawau nuai ngom berpikir sanom mai bu anda zulu upasaon depak tapak narota jomna rimitahi dogogona di bagasan todi nasian Tuhani laos tari dia mainang dison merasi roha mahamuna di bagasan Tuhani ido sebenarnya manginang ate jadi songni manang dita salhuna STM sahata sauluan mulotasi do upasaon manang filosofion di tonga-tonga ni perdalanan ni bunguat tak salilingon mulai ate mari Tuhan ate dus nirohai dus sudi maban ulauni dang adong nasudinggan ulauni molo dos dorohai Mulia tema tadok tu Tuhan
Jadi siang ini, bahasa Indonesia masih lanjut nada. Siang ini kita bisa berkumpul merayakan ulang tahun STM Sata Soluan yang ke-25. Jadi kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang yang sudah meringankan langkah, bisa hadir di sini untuk mengikuti acara ulang tahun ini. Jadi kami panitia beserta semua anggota panitia, kami bisa melaksanakan ini kalau bukan karena dukungan dari Amang Inang, juga kami tidak bisa. Jadi kami mengucapkan terima kasih kepada Amang penasehat, ketua harian, beserta semua anggota pengurus harian yang sudah mendukung terlaksananya acara ini bisa terselenggara hari ini. Jadi di usia yang ke-25 ini tentu usia yang sudah usia yang dewasa. Mungkin banyak kita alami gelombang dan gejolak yang sampai di usia 25 ini. Mungkin di sini kita bisa merenungkan diri bahwa ke depan Pungwai ini harus lebih baik daripada di usia 24 tahun. Amin, Amang? Ya, amin. Saya rasa semua setuju. Jadi ini kami membuat moto dari kita, oleh kita, untuk kita. Amin, Amang ya. Maulia tema, Tuhan Yesus memberkati acara ini dari mulai sampai selesai nanti. Maulia te. Allah yang Maha Kasih, tiba saatnya kami akan menikmati makanan minuman dari kasih dan kemurahan-Mu. Kami mengundang Engkau, Roh Kudus, kiranya Engkau memberkati makanan minuman kami ini, Bapak. Menjadi kekuatan, kesehatan bagi tubuh kami, dan kami boleh melakukan aktivitas kami seturut dengan kehendak-Mu. Masih panjang acara yang harus kami lakukan, Bapak. Kiranya Engkau memberkati semuanya, Bapak. Dan juga jadikan kami saluran berkat untuk orang lain, khususnya sesama kami di STM Sahata Saulan ini. Terima kasih Allah yang baik. Kami sambut berkat-Mu. Di dalam Yesus Kristus, sumber berkat yang hidup. Amin.